Ajawui Bible kapā hili rāngarummida khalei nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu kala ajawui Bible pāki kaji chapter na Matthew chapter 12 verses 9 eina haophoklaga 14 eina tangda pāngarumsa. Apam chiwui eina zatthuihailaga ana athumwui synagogue li vāzanga. Kala yanglu, apam chili apāng sheikashi mi akha leisai. Jishuli khayon phenkhangai mi kaikhala chili leisai. Chieina athumna ali hānga, Sabbath thang kazing kazāt raikhami hi ainna mayāla? Ana ngahānkai, nathumwui ngachaili kachikathā akhana yao akha leilaga Sabbath thang khorchopli tāzanghaiakha, ana chi makanshokmimarala? Mina yaoli kayākha aman sakmeikhala? Chiwui vang eina Sabbath thang kaphā ot kasā hi ainna mayāi. Chieina Jishuna mipā chili hānga, napāng katingshoklu. Chieina ana apāng katingshoklaga apāng lākkhavak thāda phāchao haowa. Kha Phariseebingna chiwui eina shokta, kathāda Jishuli sāshimānhaosi khala da ngasāna. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu, kala khamahaiya zimiksho chi ngasāranu. Ningshilāk haira.